Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, ib tsoom niam thiab txiv nrog rau cov tub ntxhais hluas sawv daws. Kuv dab laug Zaj zoo siab rov los ntsib nej dua ib zaug. Kuv cia siab hais tias lub caij ntuj no los txog, nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo, nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev kaj siab. Hnub no kuv yuav rov los tham txuas ntxiv Suav lub tsawb tshoj rau sawv daws mloog, caw nej qee lub sij hawm los peb sib cog mloog ua ke nawb mog. Tom qab tua tau lub saa tshoj, rhuav tshem tau tsev xeem Cij peb tug nom ntxeev teb chaws, thiab tua tau cov neeg toob yim 17 lub teb chaws, yawg Tsawb Koom Tab tau muab tsev neeg xeem Cij faib mus tswj hwm txhua txhia lub teb chaws uas nws pab tub rog txeeb tau ntawd. Vim yog xav ntxias kom haiv neeg Saa txhob ntxeev teb chaws ntxiv lawm, yawg Tsawb Koom Tab tau tsa lub qub teb chaws Saa ib tug keeb neeg uas yog hu ua Vem Ntxwv Chim mus ua tus nom kav thaj chaw uas hu ua Xooj. Tom qab no thaj chaw ntawd thiaj pauv mus ua lub Xooj Kuj los yog teb chaws Xooj. Yog li lub Xooj Kuj yog haiv neeg Saa, thiab haiv neeg Saa lub Xooj Kuj ntawd yog nyob kiag rau ntawm lub qub nroog Saa Tshiau hauv lub xeev Hawv Naav tam sim no. Yawg Tsawb Koom Tab tsa nws tus tub hlob uas muaj npe hu ua Pov Lis mus ua nom kav haiv neeg Toob Yim lub qub teb chaws Yeeb, uas lus Suav hu ua Yees, thiab muab lub qub kuj cuab Yeeb tis dua npe tshiab hu ua Lum. Yog li tus vaj ntawm lub Lum Kuj ces yog yawg Tsawb Koom Tab tus tub hlob. Lub Lum Kuj ntawd yog nyob kiag rau hauv lub nroog Tshi Fu hauv lub xeev Sas Toos tam sim no. Lub Lum Kuj ces yog nyob kiag rau yawg Sauj Hauj thaj chaw. Yawg Tsawb Koom Tab muab yawg Ciaj Thaij Koo tsa ua nom kav haiv neeg Toob Yim lub qub kuj cuab Pov Ku, thiab muab lub kuj cuab Pov Ku tis dua npe tshiab hu ua Txhim. Lub Txhim Kuj ntawd ces yog nyob kiag rau nroog Tshaav Lawj uas yog ze ze rau lub nroog Vem Faa hauv lub xeev Sas Toos tam sim no. Lub Txhim Kuj yog nyob sab hnub tuaj ntawm lub Hmoob Roob, ho lub Lum Kuj yog nyob sab hnub poob ntawm lub Hmoob Roob. Yawg Tsawb Koom Tab muab yawg Tsau Koo Swv tus tub hlob uas hu ua Khawj xa mus ua nom kav sab hnub tuaj pem toj, mus tiv thaiv cov neeg qaum teb. Nws muab thaj chaw ntawd tis npe hu ua Yeej. Thaj chaw Yeej ces yog nyob kiag hauv nroog Pem Ceeb tam sim no. Thaj chaw Yeej ces tom qab no tau pauv mus ua lub Yeej Kuj. Yawg Tsawb Koom Tab kuj xa Tsawb Tsheej Vaj tus kwv uas muaj npe hu ua Su Yuj mus kav yawg Yauv thiab yawg Suj nkawd thaj qub chaw ntawm lub kuj cuab Thaav, thiab tau muab thaj chaw ntawd tis dua npe tshiab hu ua Cij. Tom qab no thaj chaw Cij tau pauv mus ua lub Cij Kuj. Thaj chaw Cij Kuj yog nyob kiag rau nroog Lim Feej ntawm lub xeev Sas Xis tam sim no. Yawg Tsawb Koom Tab tsa Tsawb Vwj Vaj tus kwv uas muaj lub npe hu ua Khab Suv mus ua nom kav lub qub teb chaws Saa lub tuam ceeb Tshoj Kwv, thiab muab thaj chaw ntawd tis dua npe tshiab hu ua Vem. Tom qab no thaj chaw ntawd tau pauv mus ua lub Vem Kuj lawm. Thaj chaw Vem Kuj ces yog nyob kiag rau lub nroog Xi Xias xeev Hawv Pem tam sim no. Tag nrho cov nom ntawd muaj txoj cai rhuav tshem haiv neeg Saa thiab haiv neeg Toob Yim, thiab kuj muaj txoj cai tswj hwm haiv neeg Saa thiab haiv neeg Toob Yim cov pej xeem, tsis pub kom haiv neeg Saa thiab haiv neeg Toob Yim sawv ntxeev teb chaws. Lub tsawb tshoj tsuas pub muaj ib tug vaj xwb. Tus vaj yog tus uas nyob rau hauv lub tuam ceeb hauj ceeb. Cov nom uas raug xa coj mus tswj hwm tej lub kuj cuab los yog tej lub nroog mas muaj npe nom hu ua Koob, Hawj, Pov, Ntxwv thiab Laj. Yog muab txhais ces cov npe nom ntawd lub position yog hais ua yawg Koob, yawg Hawj, yawg Pov, yawg Ntxwv thiab yawg Tub. Cov position no, lub Koob yog lub siab tshaj plaws, lub Hawj yog lub tim ob, lub Pov yog lub tim peb, lub Ntxwv yog lub tim plaub, thiab lub Laj yog lub tim tsib los yog lub qe kawg. Tag nrho cov npe nom no puav leej yog cov tswv nroog los yog cov tswv kuj cuab ntawm tej lub kuj cuab uas yog nyob qab tswj hwm ntawm tus tsawb vaj. Ntawm cov nom uas raug xa mus kav tsib thaj chaw tseem ceeb, xws li yog Yiaj, Tshim, Lus, Cij thiab Vem, ces puav leej tau lub meej mom Koob. Vim li ntawd, kuj cuab Lus tus nom thiaj li muab hu ua Lus Koob, kuj cuab Txhim tus nom thiaj li muab hu ua Txhim Koob, kuj cuab Cij tus nom los kuj muab hu ua Cij Koob. Tab sis kuj cuab Xooj tus nom yog haiv neeg Saa thiab yog xeem Ntxwv lawm, yog li tus tsawb vaj tsis kam muab lub position Koob rau. Tus tsawb vaj tsuas muab qeb theem nom Hawj rau Xooj Kuj tus nom xwb. Yog li Xooj Kuj tus nom thiaj li muab hu ua Xooj Hawj. Tsis tas li ntawd, txawm yog Tsawb Koom Tab tau muab yawg Txhaij Suv rhuav tshem lawm los, nws kuj tsa Txhaij Suv tus tub hlob uas hu ua Txhaij Tsoo mus ua nom kav thaj chaw Txhaij. Thaj chaw Txhaij yog nyob rau nroog Txhaij ntawm lub xeev Hawv Nav tam sim no. Tom qab no Txhaij kuj pauv mus ua ib lub kuj cuab lawm. Yawg Tsawb Koom Tab tsa yawg Hauj Suv Tshu tus tub mus ua nom kav thaj chaw Hauj. Thaj chaw Hauj ntawd yog nyob rau Hauj Tsawb ntawm lub xeev Shan Xi tam sim no. Nyob rau tshoj tiam Shan thiab tshoj tiam Tsawb, lub tuam ceeb mas Suav muab hu ua Xib Ceeb, uas lus Suav yog hu ua Sw Cees. Tus vaj yog nyob rau hauv Xib Ceeb. Ntawm tej thaj chaw los yog tej ntsuj av uas tus vaj xa nws cov kwv tij mus ua nom kav ntawd, mas lawv muab hu ua kuj cuab los yog teb chaws. Ntawm tej lub kuj cuab ntawd lub nroog mas lawv muab hu ua tub, thiab lus Hmoob yog hu ua nroog. Suav lo lus tub ces yog Hmoob lo lus nroog. Ua ntej thaum Tsawb Tshoj tsis tau sawv kav teb chaws, ib lub nroog xwb los nws kuj muaj nws ib tug vaj kav lub nroog ntawd, thiab lawv kuj muab lub nroog ntawd hu ua ib lub kuj cuab los yog ib lub teb chaws. Tej lub kuj cuab mas kuj yog muaj liaj av loj thiab dav, thiab muaj pej xeem coob. Tab sis nws kuj muaj tej lub kuj cuab mas tsuas yog ib lub nyuag me nyuam nroog xwb. Nyob rau tshoj tiam Shan sab teb chaws Toob Yim, uas yog Hmoob txiv yawg qub liaj av teb chaws, nws yeej muaj ntau ntau lub me nyuam kuj cuab. Qee lub uas nrov npe ces yog lub kuj cuab Yeeb, kuj cuab Pov Kum, kuj cuab Xub, kuj cuab Laiv Yim, thiab kuj cuab Huaiv Yim. Raws li ntawv keeb kwm tau teev tseg, ib feem ntawm neeg Toob Yim cov me nyuam kuj cuab yeej yog tsis zwm rau Shan Tshoj, thiab Shan Tshoj yeej mus kav tsis txog. Tab sis thaum lub Tsawb Tshoj ntaus yeej lub Shan Tshoj, ces haiv neeg Tsawb tau muab cov me nyuam kuj cuab Toob Yim ntawd rhuav tshem lawm 17 lub. Tsawb Tshoj tsuas tseg tej lub me nyuam kuj cuab uas nyoo Tsawb Tshoj thiab them se txhua txhua xyoo rau Tsawb Tshoj xwb. Yog thaum twg cov kuj cuab ntawd tsis muaj dab tsi ua se coj mus them rau Tsawb Tshoj, ces Tsawb Tshoj coj tub rog mus tua thiab muab lawv lub kuj cuab rhuav tshem kiag. Phau ntawv Tsoob Kuav Thoob Swv Ciam Pian sau ib kab lus tseg hais tias, Tsau Koo He Vum Swv Kuav, Txwj Vum Vav Yim Hauj, Tsau Kooj Mej Ciaum Swv Ciaum Kuav, Ciaj Fuv Liauj Paim Vum Swv Awj Kuav. Kab lus no txhais hais tias yawg Tsawb Koom rhuav tshem tag nrho 50 lub kuj cuab. Tom qab Tsawb Vwj Vaj lub Tsawb Tshoj rhuav tshem tag nrho 99 lub kuj cuab, thiab quab yuam 652 lub kuj cuab kom nyoo Tsawb Tshoj. Phau ntawv Tsoob Kuav Thoob Swv Ciam Pian tseem sau txuas ntxiv hais tias, Vum Vav, Tsau Koo, Tsheev Vav, Xiaj Hauj, Ciaj Lij Tshib Swv Yib Kuav, Tshiv Tsoo Xyoo Tij Swv Vum Kawj Zeev, Thoov Xeej Xwj Swv Zeev, Tsau Txwm Xoo Yij Paj Taub Tawv Tauj Fooj Tij, Txuaj Taj Xiaum Tsub Hauv. Kab lus no txhais hais tias Vwj Vaj, Tsawb Koom thiab Tsheej Vaj lawv peb leeg tom ntej tom qab sib txuas zws, tsim tsa lawm 71 lub kuj cuab. Ntawm 71 lub kuj cuab ntawd, 15 lub yog lawv tsev neeg cov kwv tij ua nom kav xwb. Dua li 40 lub kuj cuab mas yog tsev xeem Cij ua nom tag nrho. Tag nrho tsev xeem Cij cov kuj cuab ntawd puav leej raug faib av rau, thiab puav leej raug tsa ua tus tswv hawj tag nrho. Lo lus tswv hawj mas yog hais txog Tsawb Tshoj txoj cai faib av rau Tsawb Tshoj lub xeem Cij ua tswv av. Tsev neeg xeem Cij cov kwv tij los yog xeem Cij cov xeeb luj xeeb ntxwv uas raug tsa mus ua nom kav tej lub kuj cuab ntawd ces yog hu ua tswv hawj. Tom qab Tua Yeej lub Saa Tshoj, lub Tsawb Tshoj tau rhuav tshem tag nrho cov me nyuam kuj cuab txij ntawm Leej Roob Moj Sab Qhua raws tus dej dag mus ti nkaus rau hiav txwv, thiab lub loom tiaj ntawm dej Tshaj Cab thiab dej Haj Siv, thiab dej Huaiv Huj tib si. Tom qab rhuav tshem tas, Tsawb Tshoj ho tsa dua ib co kuj cuab tshiab rau tej qub chaw uas lawv txeeb tau ntawd, thiab Tsawb Tshoj xa nws tsev neeg xeem Cij mus ua nom kav cov me nyuam kuj cuab ntawd. Cov kuj cuab uas koom roj ntsha los yog koom xeem thiab koom kab lig kev cai, ces Tsawb Tshoj muab hu ua tswv hawj kuj, uas lus Suav hu ua tsuj hauv kuav. Cov tswv hawj kuj mas yuav tsum yog cov nom raws roj ntsha los yog txheeb ze rau xeem Cij cov roj ntsha, thiab koom siab koom lus koom kab lig kev cai nrog Tsawb Tshoj tus vaj. Tab sis nws kuj muaj qee lub kuj cuab uas ho nyoo Tsawb Tshoj, kam them se thiab kam xa khoom plig mus pub Tsawb Tshoj tus vaj txhua txhua xyoo. Cov kuj cuab uas tsis koom xeem ntawd tsis yog Tsawb Tshoj cov tswv kuj. Raws li ntawv keeb kwm teev tseg, cov kuj cuab uas nyob ib puag ncig ntawm lub Tsawb Tshoj ces yuav tsum zwm ua phooj ywg rau Tsawb Tshoj thiab them se rau Tsawb Tshoj. Tsis li ntawd ces kawg raug rhuav tshem xwb. Vim li ntawd, lub teb chaws Tshum, teb chaws Vwj thiab teb chaws Nyab los puav leej zwm rau lub Tsawb Tshoj thiab them se txhua txhua xyoo rau lub Tsawb Tshoj. Ntawm cov neeg hauv lub Tsawb Tshoj mas lawv muab faib ua peb hom. Thawj hom neeg yog hu ua kuj zeej, uas lus Suav hu ua kuav zeev. Hom kuj zeej no ces yog Tsawb Tshoj cov pej xeem, uas English hu ua normal citizen. Hom neeg tim ob yog hom qus zeej, uas lus Suav hu ua yem zeev. Hom neeg no Suav hu ua cov neeg ruam, neeg poob qes, neeg poob qab, uas English hu ua barbarian. Lub teb chaws Tshum cov neeg ces Tsawb Tshoj los yog Suav muab hu ua qus zeej los yog yem zeev. Hom neeg tim peb yog cov qhev, uas lus Suav hu ua nuv lij. Cov qhev mas yeej yog neeg, tab sis Suav lub Tsawb Tshoj muab zeem ua ib nrab tsiaj ib nrab neeg. Sij tiam lub tsawb tshoj, Suav haj tseem tua neeg txi ntuj tib yam li lub saa tshoj. Tab sis ntawv keeb kwm hais tias tsawb tshoj tua neeg tsawg lawm. Cov neeg uas lawv muab tua txi ntuj ntawd yog cov qhev xwb. Feem ntau cov qhev yog ntes los ntawm txoj kev ua rog. Yog tsawb tshoj mus ua rog rau lub teb chaws twg, ces thaum yeej lawm, haiv neeg tsawb ntes lub teb chaws ntawd cov pej xeem coj mus quab yuam ua qhev. Tsis tas li ntawd, tej tus pej xeem Suav uas raug txim los Suav kuj muab nws poj niam me nyuam quab yuam coj mus ua qhev. Tus neeg twg raug quab yuam ua qhev, ces ua qhev mus tag tiam. Niam txiv yog qhev, ces me tub me nyuam yog qhev, thiab xeeb luj xeeb ntxwv yog qhev. Tus neeg twg tau ua tus tswv av, ces nws cov me nyuam yeej tau ua tswv av, cov xeeb luj xeeb ntxwv kuj tau ua tswv av. Txoj cai no yeej kav lub tsawb tshoj ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam. Tsis tas li ntawd, Suav lub tsawb tshoj tsim tau ib co kev cai tshiab coj mus tswj hwm lawv lub tsawb tshoj kom nyob ruaj khov. Cov kev cai ntawd kuj peem tsheej ua ib co kab lig kev cai rau haiv neeg Suav uas Suav haj tseem siv los txog rau tam sim no. Haiv neeg Suav tus cwj pwm txeeb liaj av teb chaws, cwj pwm quab yuam tib neeg ua qhev, txoj cai tswj hwm vaj loog huab tais, thiab Suav txoj kev ntseeg, kev teev tiam dab qhuas, kev tshoob kos, thiab kev pam tuag ces puav leej yog pib los ntawm lub tsawb tshoj los ntag. Ntawv keeb kwm teev tseg hais tias, tom qab yawg Tsawb Koom Tab rhuav tshem tau cov neeg ntxeev teb chaws thiab ho tua yeej cov neeg Toob Yim, yawg Tsawb Koom Tab tau tsim ib co kev cai tswj hwm lub tsawb tshoj kom nyob ruaj li zeb khov li tsua. Txoj cai tim ib yog txoj cai foob txua tswj ntug, uas lus Suav hu ua foom ciaj tswj tuj, thiab English hu ua federal system, thiab lus Thaib yog hu ua raboob xav di na. Txoj cai no teem tseg hais tias, tag nrho daim av ntawm lub tsawb tshoj mas yog tus vaj lis tag nrho. Vim daim av ntawd loj dhau lawm, tus vaj ib leeg xwb yuav saib xyuas tsis tas. Yog li tus vaj muab daim av ntawd faib ua tej lub kuj cuab, faib ua tej cheeb tsam thiab faib ua nroog. Tas ntawd tus vaj muab nws cov kwv tij, cov txheeb ze, txiv ntxawm txiv hlob, tij tub kwv tub, thiab tsev neeg xeem Cij, cov niam tais yawm txiv, cov dab laug thiab cov muam yawm yij tsa ua nom coj mus kav cov av uas tus vaj muab faib ntawd. Cov nom tswv ntawd mus ua tswv av rau thaj av uas tus vaj muab faib ntawd. Yog hais tias thaj av ntawd haj tseem loj, ces tus nom ntawd ho muab faib dua ntxiv kom me, thiab tsa nws tsev neeg mus ua nom kav thaj av ntawd, thiab mus ua tus tswv rau thaj av ntawd. Dua li lwm xeem neeg thiab cov pej xeem ces tsis muaj cai ua tswv av. Cov qhev mas haj yam tsis muaj ib qho cai. Tag nrho cov pej xeem yog qev tus tswv av ntawd thaj av nyob, qev tus tswv av ntawd thaj av cog qoob loo thiab tu yug tsiaj txhu. Vim yog pej xeem qev tus tswv av daim av nyob, qev tus tswv av daim av ua noj ua haus xwb. Yog li cov pej xeem ntawd yuav tsum them se qoob loo, them se tsiaj txhu, thiab them se nyiaj rau tus tswv av. Tag nrho cov kuj cuab uas lub tsawb tshoj txeeb tau los yog mus tua yeej, ces tsawb tshoj xa tsawb tshoj tsev neeg xeem Cij coj mus ua tswv av tag nrho. Txawm hais tias muaj qee tus tswv av kuj tsis yog tsev xeem Cij los lawv puav leej yog tsev xeem Cij ntawd cov txheeb ze, xws li yog tsev xeem Cij cov yawm txiv, dab laug thiab yawm yij xwb. Vim li ntawd lub teb chaws tsawb ces yog tsev xeem Cij li tag nrho, thiab yog tus tsawb vaj li tag nrho. Txoj cai ua tswv av no lawv thiaj muab hu ua foob txua tswj ntug, uas lus Suav hu ua foom ciaj tswj tuj, thiab English hu ua federal system. Txoj cai tim ob yog txoj cai txoob fab tswj ntug, uas lus Suav hu ua txoom fam tswj tuj. Txoj cai txoob fab tswj ntug ntawd teem qee yam tseg raws li nram no. Ib, lub tsawb tshoj tus vaj yog tus huab tais qaum ntuj leej tub. Nws yog tus sawv cev huab tais qaum ntuj los tswj hwm ntiaj teb tib neeg. Tsis tas li ntawd, tus vaj yog tsawb tshoj tus nom siab tshaj plaws, thiab yog tsev neeg xeem Cij tus thawj coj siab tshaj plaws. Ob, tus vaj tus niam loj yog tus niam ntawm haiv neeg, thiab kuj yog tus niam ntawm tsev neeg. Tus niam loj thiaj li yog tus niam raug cai. Peb, tus tub hlob thiaj li yog tus muaj cai. Tus tub hlob yog tus muaj cai ua nws txiv tus nom txuas ntxiv. Vim txoj cai txoob fab tswj ntug yog mus raws tus vaj, mus raws tus niam loj thiab mus raws tus tub hlob. Yog li leej twg raug tsa ua tus vaj lawm, ces sawv daws yuav tsum hwm, sawv daws yuav tsum hawm, thiab sawv daws yuav tsum pe. Txawm tus vaj yog ib tug nyuag me nyuam tub xwb los tej yawg koob pog koob, tej txiv hlob txiv ntxawm, nrog rau tej thawj tub rog loj yau, txhua leej txhua tus yuav tsum hwm, yuav tsum hawm thiab yuav tsum pe. Vim nws yog huab tais qaum ntuj leej tub, nws yog lub tsawb tshoj tus vaj, thiab nws yog tsev neeg xeem Cij tus thawj coj. Tsis tas li ntawd, vim txoj cai teem tseg hais tias tsuas yog tus niam loj thiaj muaj cai, vim niam loj yog leej niam ntawm lub teb chaws. Niam loj tus tub hlob yog tus muaj cai ua vaj txuas ntxiv lawm tom ntej. Txawm tus txiv hlob txiv ntxawm twg yuav ntse tshaj thiab muaj peev xwm tshaj los yeej tsis muaj txoj cai ua tau tus vaj. Txawm tus vaj ho muaj ntau tus poj niam, thiab cov niam yau ho muaj tej tus tub txawj ntse tshaj thiab muaj peev xwm tshaj niam loj tus tub hlob los tsuas yog niam loj tus tub hlob thiaj muaj txoj cai xwb. Tus tub hlob ntawd thiaj muaj cai ua tau tus vaj txuas ntxiv. Txoj cai no Suav muab hu ua tiv tsaav txwm tshuev, uas yog txhais hais tias niam loj tub hlob txoj cai. Tsawb tshoj tus vaj ces zoo li yav kav ntoo, dua li cov nom uas raug xa mus kav tej lub me nyuam kuj cuab ces zoo li cov ceg thiab cov nplooj. Cov ceg thiab cov nplooj ntawd yuav tsum nqus duab tshav coj mus yug txhawb yav kav ntoo kom loj thiab kom rog. Vim li ntawd, tag nrho cov me nyuam kuj cuab ntawd yuav tsum them se rov rau tus vaj uas nyob rau hauv lub tuam ceeb hauj ceeb. Cov se qoob loo, se tsiaj txhu thiab se nyiaj se khoom ntawd ua rau tus tsawb vaj muaj txiag nplua nuj, nyob tau khov kho. Tus tsawb vaj nyob tau kaj siab lug ua leej tub qaum ntuj saib xyuas tsev xeem Cij daim av thiab tsev xeem Cij cov xeeb luj xeeb ntxwv. Yog tus vaj txiav txim siab mus ua rog rau lwm lub teb chaws, los yog ua rog rau lwm haiv neeg, los tsawb tshoj cov nom uas kav tej lub me nyuam kuj cuab ntawd yuav tsum tau xa tub rog thiab phaj tshab coj mus pab tus vaj nthuav dav liaj av teb chaws rau tsev xeem Cij. Txoj cai tim peb yog txoj cai lis lom tswj ntug, uas lus Suav hu ua lim lawj tswj tuj. Txoj cai no yog hais txog txoj cai zaum rooj, cai hnav tsoo tsho, cai noj zaub noj mov, txoj cai hawm nom, thiab ntau yam ntxiv. Txoj cai lis lom tswj ntug no yog ib txoj cai uas cais tus vaj tawm ntawm cov nom tswv, cais tus nom siab tawm ntawm tus nom qes, cais tus neeg muaj tawm ntawm tus neeg pluag, thiab cais tus laus tawm ntawm tus hluas. Piv txwv li cov nom tswv thiab cov pej xeem yuav tsum txhos caug pe hawm tus vaj. Tus nom me yuav tsum hawm tus nom loj, tus hluas yuav tsum hawm tus laus. Tus nom yuav tsum zaum rau lub rooj zoo tshaj, zaum rau qhov chaw siab tshaj, thiab hnav cev ris tsho zoo tshaj. Txoj cai no Suav thiaj muab hu ua lim lawj tswj tuj uas raug rau lus Hmoob hu ua li lom tswj ntug. Hais txog cov kev cai no, Suav lub tsawb tshoj yeej tsim tau zoo lawm. Tab sis hais txog txoj cai rau txim rau tus neeg ua txhaum, ces Suav tsuas yog tsim mus siv rau cov pej xeem thiab cov qhev xwb. Tsawb tshoj txoj cai rau txim rau tus neeg ua txhaum, mas tsawb tshoj tsis rau txim rau tsawb tshoj cov nom tswv, thiab tsis rau txim rau cov nom tswv ntawd tsev neeg. Yog tus nom twg ua txhaum, ces tsawb tshoj tus vaj hais tias yog tsis paub cai xwb, yog li coj nws mus qhia cai kom lwm zaus nws paub cai. Yog tus nom twg tsev neeg xws li yog cov tub los yog cov ntxhais ho ua txhaum, cov nom tsuas yog coj mus qhia cai kom txhob ua txhaum ntxiv xwb, cov nom yeej tsis muab teem txim. Tab sis yog tus pej xeem thiab tus qhev ua txhaum, ces cov nom muab rau txim, xws li yog muab ntes kaw, muab ntaus thiab muab tua pov tseg. Vim li ntawd, tsawb tshoj txoj cai rau txim mas tsuas yog tsim los siv rau cov pej xeem thiab cov qhev xwb. Tsawb tshoj cov nom tswv thiab cov nom ntawd tsev neeg ho xav ua phem rau lwm leej lwm tus, xav ntaus tej tus neeg pej xeem, thiab xav ntaus cov qhev los yog tua neeg ua lwj liam los cov nom ntawd yeej tsis muab teem txim. Suav lub tsawb tshoj mas yog raug faib ua ob ntu. Thawj ntu yog hu ua xib tsawb los yog tsawb sab hnub poob. Ntu tom qab yog hu ua toob tsawb los yog tsawb sab hnub tuaj. Sij tiam xib tsawb lub tuam ceeb yog hu ua Hauj Ceeb, uas yog nyob rau ntawm nroog Xi An tam sim no. Tab sis ntu tom qab no tsawb tshoj ho pauv lawv lub tuam ceeb mus rau lub tsawb yij uas yog nyob kiag rau hauv nroog Loj Yaam tam sim no. Lub tsawb tshoj kav daim av ntawm lub teb chaws China tau ntev li 800 xyoo thiaj mam xaus. Ntu no ces kuv muab tham los nres li no. Ntu tom ntej kuv mam tham txuas ntxiv haiv neeg Hmoob cov me nyuam kuj cuab uas nyob rau Saa Tshoj ntu kawg thiab Tsawb Tshoj ntu pib. Caw sawv daws caum kuv rau ntu tom ntej. Nyob zoo nej nawb mog.